Blian Iomána bhí ann a fefe chuig de bhaint Limerick nar chur átlíos doplós na bátí ceathrú canis. An méidir ar bórtha leas a fefe sé. Thug Láirge fort Láirge an der seachna fear na doling a gine Kirkig an tatan scate. Mí háda de slán as Mark Foley a ham an trátruachta. Láirge teachta ríist agus tosnathe níos fearanta. Bhá déantaigh Mark Fitzgerald bhí sé go mirt le Hullscoil Limerick ruach na seachtainna be sé do maith ríist na cluichí lechanis sa teachtantá róg amach a gadíocht an son ag Limneach agus deis cuasaí a chotharmú agus tá sé sin slánathe go maith ag an captain Cian Lynch bhí beagán an numar go spáis tugad. Greens na súla ranna go dtíine an so ach seanóna áling. Dúir referee an fille nis teachtan airig beag an ládul chun sin agus beag go dain deisinis an brise son ag Brian Lynch agus scuilte isteach ag a bhar lár páirce. Jonathan Dálig agus well tá na cosintúir teachtar náis de Fort Láirge an son ach a ríist an fár bog go maith an átain an son. Inis Aidan O'Connor an ceang amach an son Carrick Tastáil. Ag ar an tastóiste go maith go dtí Shane O'Brien agus deis agus siúd an a choimert an son ag Limneach. Fort Láirge tuach sé ar náis tín Coolbar agus go dtí Billy Nolan agus tá spás an son ag Shane Bennett. Slitter balle agus a dólar a rúthar fear bhall in na sagart. Buile éireach an teachtan Chicago deis scórála bhí deis ag an fear taobh leis a cúgar fóríla tá sé sin slánathe go maith an son ag Shane Bennett. Limneach inis. Smacht go deas an son ag Shane O'Brien gá chúlín ag an lántasí go dtí seo tá na cosintúirí fáca in dhéag agus deis casa an count son ag a deireadh an mhuir sásna an trío chúlín ag Shane O'Brien agus a ríis Clifford ag a deireadh an fear leis an taíúntaach barna teachta amach a ríis an tas Traslan an son agus Fort Láirge díogar níga teachta is spás ag oscail dós chóir Rúben Halloran tá na chúlín ar fad aimse ó bhfuil séir go dtí seo tá na cosa buinte bhfuil níla deir an réiteóir táhanis agus gléise sin th náis ach Rúben Halloran dain séireach an son fear deileáil ag immert go maith carta taspáintan san carta dubh taspáintan son mar bhí sé sin go hana bhí de leach an son cíimiid éis an son bhí Halloran a teachtasteach agus well bhí sé curtha chun talún gan éon cheist an son. Well, tá sé sin nada sa líon tán ag fear bhall in na sagart. Ard cúil fuair sé, cúil an teachtan Chicago ríist ó bhfuil éireach atá gnó déanta ríist an son seanóna agus well Shane Bennett le scór cinúnach ag teacht ag stad cinúnach anna bhfuile agus nada agus snastage. Well, catará an cúil sin ón bhfuile éireach ag Shane Bennett an difriúcht go dtí seo tar sé deis de Fort Láirge. Tacht bout amháin eile deachtaí an slitter chamad an son tá sé de bogan níos fear gan éon ceis deis ag Callum Lyons an count an tamánta isteach ag Lyons agus ord scór an son. Os chun carúir clé caisin san tarna le gháil maithall an son ag Limneach agus ag Cian Lynch tá sé plucht a trúr mar haimpel pass amachtaí Aidan O'Connor na hirirta go léir ó bhuilí séir go dtí seo ceann maihanis aimse ag Aidan O'Connor ón immert. No cosisiid le chéile sa chomórtas críomthe a mí bealtainna tá deis an son ag Jamie Barron ná bhí a trocht ar thaithí tá sé ag fear an Fischlán cúnig. An cúil sin fós an difriúcht atran tá Borcan Brannig. Missouri, Limneach a teachna tánta glas an láh an ord ag Colm Lyons scuileann Gearóid Hegarty fé ceann eile tá sé sin go snasta thar an trasná na dhá ceann as i chéile sin ceannaireacht. Agus ag a deir obair bhá déint ag Matthew Fitzgerald. Cúlín atran tá gcónaí. Shelvan is an rud as táchtaí. A cúpla nómad le cur leis an tarna lad Shane Bennett ón Dave Lína agus scór mirúlta an son ag Shane Bennett. Ganna ceann amháin chur stray ach well nómad na cúlgláin atra ceann nómad mar bhí sa chéad le máise tá dóhan amansa I Borc an Brannig agus deis sé Gearóid Hegarty tá sé ag trí cúlín inis in san tarna le. Well, Ford Nolan scór níos túiscatá count son ag pastal agus tá sé díreach leistigh den cúla ag fear ón rú an bhór agus tá ceithre cúlín inis. Idir na fórna beidir cúlín an áirice an son. Mar se big action on eile ní bheith go dainn tá nad ó gearraigh séitanta. Si Port Láirge atá bra sásta
Yeah, delighted to win that out there now. Good to get the crowd back on our side. Tough defeat last week, but I think we set everything straight this week. We said we wanted a fighting performance today, no matter what the result was. When things started to go against us there at different times, we kept plugging away and dug out a result in the end, which we badly needed. We came here to get the win, and we've got to regroup now during the week. We've got Kilkenny coming next weekend, and we're going to have to really have a good look at ourselves this week, because this wasn't our best performance by any shot.